Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama budaya, Om Swastiastu, Shalom, salam kebajikan. Ya, apa kabar? Abang, kakak, kawan-kawan, bro, dan sis yang saya hormati, yang saya banggakan. Salam kompak selalu untuk TNI Sipil Trisakti ya. Perkenalkan, nama saya Kamin, TNI Sipil Angkatan 94 yang lulus pada tahun 98. Atas support dari kawan-kawan ya, dan kiranya Tuhan berkenan dan berkehendak saya maju untuk mencalonkan diri menjadi Ketua IKASTRI periode 2022 sampai 2026. Ya, dengan ini saya perkenalkan diri bahwa saya lulusan TNI Sipil Trisakti tahun 98, melanjutkan kuliah S2 di University of New South Wales. Nah, mendapat gelar Master Construction Management. Ya, adapun pekerjaan saya saat ini adalah sebagai direktur di salah satu perusahaan swasta yang bergerak di bidang pengecoran beton dan produk precast. Ya, semoga abang, kakak, kawan-kawan, brother and sister, TNI Sipil Trisakti, alumni, berkenan memberikan support kepada kami untuk boleh memberikan kontribusi nyata berkarya melalui wadah BP IKASTRI di periode 2022 sampai 2026. Saya berharap dengan diberinya kesempatan ini ya, saya bisa berbuat, dan bukan hanya saya secara pribadi, kawan-kawan semua yang masih punya hati untuk alma mater kita ini bisa berkontribusi nyata melalui wadah BP IKASTRI ini. Ya, mengapa, apa yang membuat saya kepengen maju? Sebenarnya bukan dari saya pribadi yang kepengen, tapi berkat dorongan dari kawan-kawan, dan juga saya ketika saat ini juga dipercayakan menjadi salah satu pengurus dari periode Bang Yudi, Ketua IKASTRI periode 2018-2022 sebagai bidang usaha di wilayah Riau, perwakilan bidang usaha. Saya juga merasa terpanggil ya, melihat banyak sekali program yang bagus yang belum terselesaikan. Ya, saya juga ingin meneruskan program daripada BP IKASTRI yang sebelumnya yang sesuai dengan kebutuhan kita, dan juga menambahkan beberapa program yang dirasa perlu ya saat ini. Ya, bagaimana BP IKASTRI ini boleh menjadi jembatan, menjembatani alumni yang baru lulus untuk masuk ke dunia kerja. Ya, juga bagaimana sebagai wadah yang bisa mengikat hubungan dengan alma mater, dengan juga para mahasiswanya. Sehingga ini menjadi satu kesatuan triangle yang tidak terpisahkan. Karena setelah kita lulus, banyak dari kita dulunya bingung, mau kerja kemana. Bingung, dengan kemampuan kita, pengakuan yang kita dapat itu sulit rasanya. Ya, apalagi di zaman sekarang ini membutuhkan sertifikasi kompetensi. Nah, ini salah satu kehadiran BP IKASTRI yang harus bisa menjawab tantangan ini. Bagaimana menjadi wadah yang bisa menjembatani kebutuhan alumni di bidang memperlengkapkan skill dengan sertifikasi kompetensi, pelatihannya, sehingga dari apa yang kita dapat di bangku kuliah bisa kita praktekkan di dunia kerja, ataupun kesempatan-kesempatan kita untuk bisa berkarya. Ya, mungkin bisa kita sebagai senior, sebagai alumni yang sudah lulus lebih dulu, yang sudah mendapat kesempatan berkecimpung di dunia kerja saat ini, bisa membimbing ya, sehingga menjadi tali silaturahmi, juga mengkonekkan antara yang senior-senior yang sudah lama lulus, yang berkecimpung di dunia konstruksi, bisa menggandeng juga adik-adik atau alumni-alumni yang baru lulus yang membutuhkan masukan dari kita, sehingga mereka bisa diperlengkapi
Saya secara pribadi juga berkesempatan dulu menjadi salah satu pengurus himpunan tahun 97 sampai 98 sebagai sekjen Himpunan Mahasiswa Sipil Trisakti. Adapun saya juga merasa bangga ya bisa masuk di Teknik Sipil Trisakti dengan kawan-kawan dari seluruh Indonesia, dari berbagai latar belakang yang berbeda, ya sangat senang dan bisa kompak gitu. Terasa sekali kompaknya sehingga kita juga bisa menghasilkan beberapa karya yang menurut saya cukup spektakuler dan diwariskan hingga hari ini. Contohnya seperti semester pendek. Ya, kita berhasil memperjuangkan semester pendek ya bagi semua mahasiswa, bukan hanya untuk angkatan kami, untuk senior juga untuk junior, mereka yang misalnya mata kuliahnya belum mendapat nilai yang syarat untuk lulus, tanpa harus menunggu 1 tahun, misalnya semester ganjil ketemu ganjil lagi, semester genap ketemu genap lagi, baru bisa mengulang pelajar mata kuliah yang sama. Mereka berkesempatan melakukannya di semester pendek, sehingga tidak perlu membuang banyak waktu. Ya, dan juga kebanggaan kami pada saat itu adalah membuka kelas mentoring buat kawan-kawan yang punya ilmu, maksudnya di bidang itu punya lebih mengerti daripada kawan-kawan yang lain, memberikan ilmunya, mengajarkan kawan-kawannya sehingga bisa menjadi lebih mengerti. Yang ketiga juga memperjuangkan program crash program ya, di mana terutama untuk senior-senior bisa mengambil lebih dari 24 SKS sehingga bisa mendapatkan percepatan kuliahnya. Nah, itu kebanggaan kami dengan melakukan program-program seperti itu membuat kita menjadi lebih kompak satu dengan yang lainnya dan kita bisa saling mengisi. Ya, senang rasanya dan seakan-akan sekarang ini masih pengen kembali ke zaman mahasiswa dulu, sehingga pada saat kesempatan seperti inilah kami bisa berkumpul dan berbuat kembali. Setelah itu saya juga aktif ya, sekarang ini masih aktif di organisasi karena mungkin ada suka ya, jiwanya jiwa berorganisasi ya. Jadi saya juga kebetulan dipercayakan juga menjadi ketua PSMT Kota Pekanbaru. PSMT itu adalah Paguyuban Sosial Marga Tionghoa Indonesia. Sebagai ketua di Kota Pekanbaru memasuki periode kedua. Dan juga dipercaya pernah menjadi bendahara PSMTI Provinsi Riau dan juga menjabat sekarang sebagai Ketua Margali Kota Pekanbaru juga, dan juga menjabat dipercayakan menjadi bendahara Lembaga Pemberdayaan Masyarakat Kota Pekanbaru yang bersanding dengan Pemko Pekanbaru. Nah, itu sekilas tentang pengalaman saya. Saya berharap kawan-kawan alumni bukan hanya 94 juga boleh terpanggil untuk ikut berpartisipasi di dalam kepengurusan bila mana kami diberikan kepercayaan. Saya mohon doa restu dari abang, kakak, ya kawan-kawan, dan juga brother and sister Teknik Sipil Trisakti, ya angkatan-angkatan di bawah angkatan 94. Ya, tentunya dari angkatan 94 bulat suaranya maju bersama demi Teknik Sipil Trisakti yang lebih baik. Saya Aswin, Angkatan 94, mendukung Kamin sebagai Ketua Ikastri. Semangat! Hai, saya Dita, Sipil 94, yang ini sepenuhnya mendukung Kamin sebagai Ketua Ikastri yang baru. Cayo Kamin! Saya Darmawan, Sipil 94. Saya dukung saudara Kamin sebagai Ketua Ikastri yang baru. Mancing di Sungai Musi dapat ikan patin. Supaya gurih, kita panggang dengan minyak samin. Selamat Idul Fitri dan mohon maaf lahir batin. Untuk Ketua Ikastri, kita dukung saudara kami. Saya Hengki, Angkatan 94 Sipil Trisakti, mendukung saudara kami untuk menjadi Ketua Ikastri yang baru.
Saya percaya akan banyak terobosan di bawah kepemimpinan beliau. Semangat, kami dukung kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irsan, alumni Teknik Sipil 94 Universitas Trisakti. Dalam kesempatan ini, saya ingin menyampaikan dukungan saya kepada rekan saya, saudara kami, untuk maju menjadi Ketua IKASTRI periode 2022-2026. Sukses buat kami semua akan mendukungnya. Gua Peri, Sipil 94. Gua ngedukung pencalonan Kamin sebagai Ketua Umum IKASTRI. Maju terus Kamin, semoga berhasil. Dan kalau berhasil, semoga amanah. Amin. Gue Yogo, ex-Sipil 94 Trisakti. Gue kenal Kamin udah lama sebagai salah satu teman kita yang paling pinter di angkatan. Punya dedikasi tinggi, lalu selalu ingin maju dan positif. Tuh. Yang paling gue inget, kalau TA kita biasanya cuman 80-120 halaman ya, tugas akhir kita. Ini Pak Kamin dulu ini TA-nya kayak halaman kuning, tebel banget. Untuk itu gue yakin IKASTRI akan maju di bawah Pak Kamin. Untuk itu gue dukung Kamin sebagai Ketua IKASTRI. Maju terus Kamin. Go. Saya Andi, Sipil 94, menyatakan dukungannya untuk saudara Kamin. Saya yakin Kamin berkomitmen untuk memajukan IKASTRI untuk menjadi lebih baik. Halo, gua Ari, Sipil 94 Trisakti, mendukung dan mencalonkan kami sebagai Ketua IKASTRI. Salam sehat, salam kompak selalu. Halo, saya Ferry, Sipil Trisakti Angkatan 94. Saya kenal saudara kami sebagai seorang pekerja keras dan bertanggung jawab. Jadi saya dukung saudara kami untuk menjadi Ketua IKASTRI periode 2022 sampai 2026. Saya percaya dengan kepemimpinan beliau, IKASTRI bisa menjadi lebih baik lagi. Terima kasih. Halo, selamat pagi teman-teman Sipil Trisakti. Saya Richard, Huta Barat, Angkatan Sipil 94. Saya mendukung Kamin sebagai calon Ketua IKASTRI periode 2022 sampai 2026. Semangat nih. Thank you. Halo, saya Triwayudi, alumni Teknik Sipil Trisakti Angkatan 94, mendukung sepenuhnya pencalonan saudara Kamin sebagai Ketua IKASTRI yang akan datang. Adi Diopika, Angkatan 94, dukung Kamin untuk jadi Ketua IKASTRI periode 2022-2026. Semangat Kamin. Halo, saya Pius, Sipil 94. Kami Kamin. Halo, nama saya David Lowadi, saya alumni Sipil Trisakti Angkatan 94. Dengan ini saya menyatakan dukungan saya untuk saudara Kamin untuk maju pencalonan dirinya sebagai Ketua Umum IKASTRI. Terima kasih. Saya Firman, Sipil Trisakti Angkatan 94, mendukung pencalonan saudara Kamin sebagai Ketua IKASTRI yang baru. Hai, selamat pagi. Saya Sukma Hadi, Sipil Angkatan 94 051 94 085, mendukung Kamin sebagai Ketua IKASTRI. Saya Suryadi, alumni Teknik Sipil Trisakti Angkatan 94, mendukung saudara saya, saudara Kamin, untuk menjadi Ketua IKASTRI periode 2022-2026. Semoga di bawah kepemimpinan saudara kami, IKASTRI bisa berkembang dengan lebih baik. Semangat saudara kami. Halo, gue Aditria 05194138 Sipil Trisakti 94. Gue mendukung Kamin sebagai calon ketua IKASTRI. Semangat, pasti bisa, dan semakin keren makin kompak.
Ciao.